Оттон арааһынай чугас дьоҥҥор приблизительно элбэх оҕо хайыһатыбыт. 5 тыһыынча чугас дьоҥҥо оҕолорго онтон онтон өссө улаатыан сөп. Сороҕор кыччыан сөп диэбит. В основном 5 тыһыынча иһинэн расчетанар. Примерно 50 средний. Бу быйылгы эбитэ диэн ыйытаргыт эбитэ дуу, урукку дииргит эбитэ дуу, мин урут арааһынай быһылаайа. Дьиэ кэргэниҥ элбээн иһэр, оҕо төрүүр, онон һылаайа элбээн иһэр. Холобура, мин быйыл кырата 50 тыһыынча, 60 тыһыынча курдук буолара бу подарокка. Бэйэбэр чисто для себя или дьоннорбор для родственников. Уопсайа. Уопсайа 300 тыһыынча. Так, ну, у меня трое детей старших и младший маленький, но ему пока он маленький, только родился, пока нет. Поэтому на старших по 10 тысяч где-то так, около 30 в основном выходит так. Элбэх иэннээхтиэх иһин элбэх кэһнэ буолу оҕолордаан киһи. Иттин элбэх ылааччыбын. Ото кырата 2 тыһыынчаҕаланча биир оҕо холобур. Отон биэс хас оҕоллахпын оттон уотан таһаарахым буо. На новогодние подарки в среднем наша семья тратит, наверное, в районе, ну, 40 тысяч, 40-50. Ну, семья небольшая, поэтому с учетом дети, родители, близкие. Примерно столько. Элбэх хос хас биирдии подарок оҥоро булан мазыка. Араас именно хайдах подарок ыларбытыттан тутулуктаах. Кими талабыт подарок, кими хайдаҕа сөбүлүүрүнэн бастарынан диир курдук, ол хынытыттан тутулуга суох ылаһатыгыт. Саҥа дьылга 10 тыһыынча курдук барабын. Подароктарга мамаҕа, папаҕа, тетяларбар, дядяларбар продукты ылан. Вот.